Ты не устал каждый день кайфовать? Утром уходишь, поздно вечером приходишь и снова уходишь. Ассаламу алейкум. Гипермиллион доллар кетті деп. Это чудо. Шу раз мы йоке, да нам коп мы. Бро, еще не посчитали. Бармиллион эрам, эрам толады. Бір цент, бір доллар ишлетмадым тойымге. Эрам бармиллион доллар кетті қызды тойге да. Иди сюда, я хочу посмотреть, как тебе моя масочка подходит или нет. Вау, классно подходит. Вообще не подходит, вообще. Как не подходит? Еще как подходит. Вообще мои маски, они самые лучшие. Я тебе говорила, как ты мне просмотр? Давай не будем раскрывать маску, скоро об этом всем. Арсюша хорошо. Мурат спрашивает, как Арсюша, братишка. Привет, родной. Как ты? Не так. Ассаламу алейкум. Яхшимасыз. Яхшимасыз, бормасыз. Яхшимасла. Эризны мы ишкалады, ля. Ваш муж чем занимается? В игры играет, да? Такая интересная игра. Играешь. Такая интересная игра. Хорошо, говорит на узбекском, ему идет. Хамма сіздің орган сен тіліне тегімәсілікке. Осы аслыда айвал кішіні ішімәсдей бұл. Айол кіші болыш керек. Бұнақы дешевский, непонятный, неправильный нарсаланы қылыш керек емес. Айол кіші өзіні құрматын жайге қойып, еріне ем құрматын жайге қойыш керек бірінші орынды. Өзіне ем құрмат қылыш керек. Шо үшін бұнақы нарсалы позволяц қылыш керек өзіге. Умыма позволяц қылыш керек емес. Нетчеді кетады, нетчеді келады, хич қачағым, мән сорамеймен, қаттасыз, нұма қуасыз. Қачан келесіз деген сауалы жоқ, хеч қачан. Сорамаймын. Менге тинч болса, сау болса болды. Менге басқа еш нәрсе керек емес. Әйерімді құрмет қыламын. Бітті нәрсені білемін. Адамзат өзі, мысалан, қиянат қылғысы келсе, яки басқасын жүргісі келсе, яки басқасын болғысы келсе, оны таңдауы болды. Қақыласы шу нәрсені шунақа қылады, сіз хеч қачан шу нәрсені білмейсіздер. Бекітіп қылады керек болса. Шучун мақласла өзіңді хапа қылып, хапа болып, ұн білан ұшып, бері қатын. Йо, керек емес бұ нәрсе. Бір-біріңді құрмат қысейлі, құрмат жай қойсейлі, яқшы болады. Адам жүргіс кесе, шунақы жүріп кетеді, оху. Сіз үйіңізді, сіз білан ұтырып, сізге қиянат қылады керек болса. Севар 14.97. Сағылықны біліш үшін қам сораш керегі қатталегені. Йоқ, мән сорамеймін. Оның кәсал бұп қоса, өкі емін бұп қоса, ұзманге телефон қылады. Өкі вадителлары етеді, вадителлары бар, ерімі. Проблем емес. Телі қолады ма, ел әбізәсін өдір топады. Шу үшін маңызы қылып, өзілі үшін ешелі көнешіні. Өзілі құрмат қырылы. Абушек напросился, и меня забирают с собой. Но до этого всего мы должны обязательно заехать куда? На работу. На работу. Работа не ждет. Мы сейчас едем выступать. Мы едем выступать. Дуэт. У нас дуэт. Нет, я сейчас буду выступать. Арсимон меня подождет. Потом поедем в горы к друзьям. Не жизнь, а лафа. Не жизнь, а сказка. Еще говорит, Мунис, может быть, ты перестанешь петь? Зачем тебе петь? Хватит уже. Тогда бы мы не ехали сейчас на работу, а сразу кайфовать. Понимаешь? Нет. А я говорю, нет, Арсимон, подожди, нет. Я хочу петь. Как? Да, нормально. Нормально? Да. Сейчас надо кому-нибудь снимать.